Horas madihita saluhuna kadongan sa porsyaon di bagasa Jesus Kristus tuhatai martang yang mahita. Ngali Tuhan debata mauliate situtuhu so bahora nami tuho disudi pabahinanmu, disudi dengan ibasam di tonga-tonga ningulu nami satu partikianon. Nguaing neng tangonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga ningulu nami. Sese sama Tuhan du sa pangalason nami, mangasahon Jesus Kristus marpangidua kami tuho. Amin. Hatan debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Amos bidu 5 ayat 4 ayat 6 songonon ma didok disi. Ai songonodo hatani Jahuba tu pinopar ni Israel. Lului hamu maau asa mangulu hamu. Unang tagonan lului hamu Betel. Jala unang lau hamu tu Gilgal. Jala unang taribar hamu tu Berseba. Ai tarbuat tu habuangan sugut ia Gilgal. Jala ia Betel gabe sisuada. Lului hamu ma Jahuba. Asa mangulu hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph. Songon api jala sudah dipangan. Hape dang adom pangi topi di Betel nanggo sahalak. Olak nido sahatna. Topi ni hatan itu hanon. Yesus mengalului jala paluahon namago. Akadongan sa porsyaon aha manabui tarulahita ditiki tarlabat tita madohoti sada ulaon. Ima sada tiki na subuhi hita mangulahon manang aha lau padeng katon na masai. Isarana sadayanakon ikon borhak do tu sikola pukul 7 manugut na. Hape dungo ibana pukul sia manugut. Na mangihut adong masalah bawa naung manuhor tiket nahian na yang borhak tu sada kota. Hape tarlabat ibana rosia jam naung ditotuhon. Gabedang dohop be ibana borhat. Hape marsugut nyari pe muse asa adom pesawat terbang tu kota na tinujunai. Isarana muse sada jolma na tahaolongi pitor topu marujungolu. Hape parjupangata na parpudi dohot ibana di bagasan partokaro do. Habe na bui tarulahita di si. Songonon mana niadopan ni bangso Israel ditiki panurirang Amos pasato kata ni Jahuba tu bangso Israel. Sai hera suarong betiki dinasida di leo de mata. Molo petung arok tiki dinasida. Tiki na hopi nama. Ainunga di pasak de bata luba-luba ni dopak bangsoi. Alani aka pangalasion ni Israeli. Digadis nasida partigor alani perak. Dohot na pogos alini sipatu sapasang. Diulahon nasida ulahon na sudaulat. Lau mangaramuni goar ni Jahuba na badiyai. Dang dirajumi nasida balgani holong ni debata. Naung manugihon nasida ruar siat tano Mesir. Diring-iring nasida di halongonan 40 tahun lilingna. Dipabaki Jahuba sian akanakon ni nasida baik panurirang. Jala siat doli-doli nasida baik kalak na pinapulik. Tung masay tongondo nasida di baik Jahuba. Hape di painupon nasida do anggur tu halak na pinapulik. Jala di tonahon nasida tu akka panurirang. Dang jadi hamu manurirangi. Rodo nasida tu Betel asama jahati. Tu Gilgal pataba pangalasion. Jala dibuan nasida manuhut nai pilihan na dohut saparsapuluna ganuk patuluarihon. Alay dang naolo nasida mulak tu debata manang paubahor rohana. Luluhon ni Jahuba matu nasida saluta zahaton nai. Ay diari uju marlulu Jahuba jebaut do paaka pangalasion ni Israel. Marlulu do Jahuba dohut do paaka langgatan ni Betel. Jadi maponggol maaka taduk ni langgatan ni. Jala akadabu tutano. Rap lohaun ni Jahuba do bagas udung-udung do bagas di huta. Mago maduhut aka bagas gading. Jala siap torop aka bagas bahenon ni Jahuba. Nunga pola di bahen panurirang Amos sada aduk taringok tu hati tinggang ni Israel ala ni dosa nasida. Adung na ima do uhuman nasida de mata tu nasida dang tarabata be. Sahira nang masa do itu nasida. Alay panurirang Amos pasahaton apo-apo do petu nasida. Asa maluan yan nasida sian uhum ni debata. Ima nanang si berengota diturpukon akadongan sa porsyaon. Na parjolo panurirang Amos pabotohan hata ni Jahuba tu pinopar ni Israel.
Boy tabereng di ayat 4a. Dung di pabotohon panurirang Amos luba-luba ni uhum na siya debata tu pinopar ni Israel. Di patuduhod debata do to kolong ni rohana tu bangsoy. Di lehod dope tu nasida tiki asa pabaho roha. Hataridaan ni tiki na adong dope di nasida. Ima marhiti hata ni Jahuba na pinasahat ni panurirang Amos tu nasida di ayat 4. Napaduahon. Mengalului Jahuba asa mengulu nasida. Buita bereng di ayat 4b. Nanidok ni panurirang Amos ni son, mengalului Jahuba imam ameliho dirina lau mangulahon nadenggan, jala padauhon parulahon najat, ay songonido ngulu ni jolmay sasitongna. Jala diaka ayat-ayat na asing ima dipadan na robi, padohan mengalului Jahuba boydoi marlapatan mengalului hatana, manang marpangidua tu debata, asa dipatuduhon na hobar tulo moni rohana, asa mangolu nasida, maluas yan uhum naung ni hatahon ni panurirang Amos itu nasida, ay nasa na mangaluli Jahoba, mangulahon lo moni rohana, say na malua doi siyan uhum ni Jahoba. Songon sahala ama na masihol majakon anak na namago, songon ima Jahoba pahirbakot tangan na lau majako kamu mula ni bangso Israel, siyan akka hazahaton nai. Napatuluhon, unang tagonan mengalului na boy manigay parsaura duhot debata. Buta bereng di ayat 5. Ayat 5 naing maddok, dang tumagol luluan nasida Betel. Unang law nasida tu Gilgal. Unang taripar nasida tu Berseba. Ay tarbuat tu habuanga sogot ia Gilgal, jala ia Betel gabe sisuada. Lapatanna, di oraido nasida law tuluati. Unang besaireta nasida tu Betel, tu Gilgal, tu Berseba, patupahon hasomalan parugamaon nasida, ay narope nasida tu Betel asamat jahati do, lao tu Gilgal pataba pangalasiyod do, dang natutu hibul roha nasida tu dewata, di paholang madirinan yas yang ngolu si paula-ula, jala ngolu na marpangasi, alana daksay holang mangulahon hasomalan parugamaon, maradupod debata anggo somardongan parangin adingkan. Akadongan sa porsiaon mulutung adong na manukko di dia do debata ikol luluan nami. Dilului ma Jahoba di bagasan akahatanai, jala di soba ma ibana di bagasa tol di dohot hasitongan. Napaupaton, mengalului Jahoba pa ima sosonggok dope parpiar ni rimasna. Ima boy tabering diet onomi. Di pasahat dope tu nasida partikian laho mengalului Jahoba pai masosahat uhum nasida debata tu nasida. Alani di parhasian nasida maniat tiki na pinasahat ni Jahoba tu nasida. Adora sotua dope uhum ni debata dopak nasida. Di ulaon nasida manian lo moni rohan debata. Tabereng ma diait onomi ay di do songono disi lului hamu ma Jahoba asa mangolu hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph, songon api, jala sudah dipangan, hape dang adong pangitopi di Betel nanggo sahalak. Lapatanna molo-olo bangsoy mengalului Jahoba, mangulahon nanidokna, marparangin adenggan, sudah manasida hona toru ni debata, alay molo bangsoy dang olo marbalik tu debata, anggo nasida siap ponon ni debata nama di bagasan parpiar ni rimasna. Songon api jala sudah nasida dipangan, dang adong agia manang isi nabui mengurupi nasida sian parpiar ni muruk ni debatai. Akadongan sapor siaun takas mata boto, dang dipasobu debata jolma pardosai asa siap pononna di bagasan uhuman. Dileo debatado petiki asa berbalik kita siap kasahatot tai, asa anggiat niya mo burimas ni debata marerupok kita. Molo-olo hita marparangin na dengkan. Atong adora sutar labat, paima adong dope tiki, so sanga songgok rimas ni debatai marhamu baum mahita. Aidang say holar ringgas rotu parsauran ni huria, anggo somardongan parulaun na dengga kita di ngulutta. Dilului Tuhanido hita, jala hita petalului ma ibana, asa unang mago hita sian adopanna. Tuhan naung jumolo mangalului hita, patuduhon na parholong ni roha do ibana. Tarida doi nameba jalamia Jesus di tonga-tongan hanjol maun. Lao mangalului jala paluahon na mago. Ay sa dia godang pe pangalasyokku,
doho pangalasyo muna, haju katoku dohot haju kato muna, hajahatoku doho hajahato muna. Saunari rapak di jodoh hita asa merhamu baon, asa merbalik sian parangi si songoni, asa jupangak kanguluak kita, alani unang besai tadak dati merdosa, say olo mahita romano poti dosata tua dupan ni debata. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata mauleate husop bahok kami tuho. Nunga tutakas sutangi hok kami hatami, say pargui mahami mangulahon na ubar tu hatami. Ibagasa to di misay tugu-tugu hami jala iring-iring. Saya sama kadu sa pangalason nami mga sahon Jesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madhita saluhuna. Shalom.